Ten sen zawsze zaczyna się i kończy tak samo. 2009년 폴란드의 폐쇄철소. To dla ciebie, Greta. 한 여자에게 공개 구애를 하는 락스타 지미디. Każdy poszedł w swoją stronę. Mamy czas. 월드히트곡 단 한 번의 시선을 열창하는데 그 순간 화재로 압이 교환이 되는 현장. 압사사고로 무려 28명이 목숨을 잃고 단 한 명의 관객만 살아남는데 그녀 또한 충격으로 기억을 잃게 되면서 참사의 진실은 잿더미 속에 묻히고 맙니다. 그리고 15년 후 두 아이의 엄마가 된 그레타. Cześć! 가족들과 평온한 휴가를 보내고 있는데요. 남편 야체크의 극진한 사랑에도 불구하고 To dlaczego mnie nie obudziłeś, co? 화재 사고의 악몽은 여전히 지속되고 있었죠. Jestem i zawsze będę przy tobie. 한편 바르샤바 검찰청 검사 보리스 가예비치는 죽음을 앞둔 시한부 죄수의 양심 고백을 듣는데 Miał pan kiedyś córkę, prawda? Nie byłem typowym cęglem, a miałem swoje zasady. Kobiet nie tykałem. Padał deszcz. Było późno. Podjechał. Czego ty kurwa zmierzasz? Cel ma na imię Alex. Nie wiedziałem, że to jest skrót od Aleksandry. 당연히 남자인 줄 알고 죽인 알렉스가 보리스의 딸 알렉산드라였다는 사실. To ja zabiłem pańską córkę. To co to zlecił? Powiem, jak coś dla mnie zrobisz. 충격받은 보리스는 15년간 묻어둔 딸의 유품을 다시 살핍니다. 그리고 직후 Dzień dobry. Tak? Chciałam odebrać zdjęcia. 휴가 사진을 현상하는 그레타. Do zobaczenia. Do zobaczenia. 를 지켜보는 보리스. 흐뭇하게 휴가 사진을 살펴보던 그레타는 Dzieciaki, chcecie zobaczyć nasze zdjęcia z wakacji? 출처불명의 낯선 사진 한 장을 발견하는데 마치 표적처럼 X자가 쳐진 여자의 옆에 Jacek? 다정하게 서 있는 남편. To kto? 피처럼 새빨간 꽃다발을 선물해주는 누군가. Dziękuję. Widzenia. (15년) 전에도 장미꽃을 줬던 카롤 베스파는 Gdzie ja jestem? Nic nie pamiętasz. Rafał? 화재 사고로 죽은 전남친 라파우의 아버지였죠. 라파우를 잊지 말라는 듯 매년 꽃을 보낸 그는 A może spotkalibyśmy się na kawę? Panie Karolu, może już dość tych kwiatów. Te kwiaty co roku przypominają mi o koncercie o Rafale. Naprawdę proszę mnie zrozumieć. W każdym razie zawsze możesz zadzwonić w razie czego. 다정했던 모습과 달리 목적을 위해선 수단과 방법을 가리지 않는 암흑 조직의 냉혈한 보스였는데요. Mówiłem panu, że nie dostanie pan lepszej oferty. 전남친을 신경 쓰기엔 너무 수상한 현남편의 사진. Słuchaj, znasz to zdjęcie? 사진을 본 야체크는 눈에 띄게 동요하지만 Ja jestem przystojniejszy jednak. Wiem, ale spójrz. Mogę zagrać na kąpie? Włącz ci, poczekaj. 태어난 척 자신이 아니라고 잡아떼죠. Jacek! 그러더니 사진과 함께 나가버린 야체크. Ja już nie mam siły, rozumiesz? Słuchaj, ja nie mogę i nie chcę jej dłużej okłamywać. 격앙된 모습으로 누군가와 통화하는데요. Na co mam czekać, co? 전화를 끊자마자 미행당하기 시작하고 인근 쇼핑몰로 피신하는데 Czemu za mną jeździsz? Odpierdolcie się ode mnie. 그 순간 납치당한 야체크는 무단 결근까지 하고 Wczoraj nie przyszedł do pracy. Dzwoniłem do niego kilka razy, ale nie odbierał.
그레타는 SNS에 실종 글을 올리는데 그레타의 글을 보고 크게 놀라는 지미. Jeżeli wyjdzie na jaw, to co się wydarzyło na koncercie, to nie żyjesz. 그 시각 그레타를 찾아오는 보리스. Borys Gajewicz, prokuratura rejonowa Warszawa-Śródmieście. Ta przekreślona osoba to Aleks, moja córka. 딸 알렉스는 교통사고로 위장살해됐으며 Nazwisko osadzonego? Marek Skalewski. A Marek Skalewski nie żyje. Wczoraj go znaleźli w celi, powiesił się. 자백한 살인자는 정황을 밝히죠. Według policji nieszczęśliwy wypadek. Jaki to ma związek ze mną i z moim mężem? 딸은 시몬이라는 남자랑 사귀었으나 Myśli pan, że to ten drugi chłopak ze zdjęcia? Tak sądzę. Proszę się przyjrzeć. Pana córka była z nim w ciąży? To nasz Jacek, odezwij się. 야체크의 아이를 가졌다는데 Ale wiem, że moja córka została zamordowana, a pani mąż zniknął. Myśli pani, że to przypadek? Przepraszam, ale nie mogę panu pomóc. 아무리 15년 전 일이라지만 혼란한 그레타. Coś się stało? Mój mąż zaginął. 보리스를 밀어내고 카롤에게 도움을 청하는데 Telefon do pana. Lewiński wychodzi na wolność. 여전히 화재 사고에만 빠져있는 카롤. Jestem, dziękuję, przepraszam. A słyszałaś, że ten Wiktor Lewiński, podpalacz, wystarał się o zwolnienie warunkowe? 당시 순순히 방화를 인정했던 빅토르는 이제와 새 정보를 밝히겠다며 관종짓을 하고 있었죠. Przecież się przyznał do wszystkiego. Jesteś pewna, że tak właśnie było? Nie pamiętam. Cały czas nie pamiętam. Kilku dni przed i kilku dni po koncercie. 한편 임무 중에도 뜨밤은 포기 못하는 변태사페. 데이트 어플로 찾은 섹시걸을 만나러 가는데 Mam do ciebie prośbę, czy mógłbym wjechać samochodem do twojego garażu? Mam trochę cennego sprzętu w bagażniku i nie chciałbym go zostawić na zewnątrz na noc. Już otwieram. 정직한 푸사로 경계심을 허물고 Można tak powiedzieć. Wyglądasz dokładnie tak jak na zdjęciu. Faceci to oszuści. Nie mam nic do ukrycia. Przyniosę wino. 분위기를 빠르게 끌어올리던 그때 Maryla? 납치된 야체크를 발견한 마릴라. Kto to jest? Odłóż ten telefon. Proszę cię, daj mi telefon. 그 사이 바르샤바 경찰서를 찾는 그레타. Pani mąż już wcześniej znikał? Nie. Macie państwo jakieś problemy małżeńskie? 하지만 관록의 형사 달레프스키조차도 단순 가출 정도로 여기는 가운데 Mam tu jego dowód rejestracyjny. Świetnie. To nam może bardzo pomóc. A w sumie może i nie. Nie sądzę, żeby pani mąż padł ofiarą jakiegoś przestępstwa. 폭행치사 직전의 야체크는 Zadzwonisz do swojej żony. Powiesz jej, że potrzebujesz jeszcze paru dni. Chyba że chcesz, żeby twoja żona i twoje dzieci skończyły jak ta dziewczyna. 그레타를 지키기 위해 거짓말을 하죠. Jacek, gdzie ty jesteś? Halo? Zawiadomiłeś policję? Posłuchaj, nie zawiadamiaj policji, nic mi nie jest. Greta, potrzebuję przestrzeni, rozumiesz? Jacek! Proszę zostawić wiadomość po sygnale. 공간이 필요하다는 말은 공공장소에서 사랑할 때 나눈 둘만의 대화. 야체크는 분명 누군가와 함께 있고 그에게 협박받고 있음을 직감한 그레타. 야체크가 실종되기 직전 전화한 여자. 산드라 코발스카를 찾아갑니다. Gdzie jest Jacek? Proszę pani, od dawna nie mam z nim kontaktu. Czy zna pani to zdjęcie? Zadzwonił do pani tuż po tym, jak zobaczył to zdjęcie. Może postanowił odejść? Nie postanowił odejść. 산드라는 문제가 있단 얘기는 들었지만 회의 때문에 금방 끊었다며 외면하는데요. Pani mecenas, po 15 latach podpalacz z koncertu wychodzi na warunkowe zwolnienie. 하필 산드라가 방화범의 변호사였다니 Dzieciaki, spać! No, dobranoc. 우연일까요? No nareszcie. Poczekaj. 결국 친구 카밀라와 함께 산드라를 털어보는데 Ładna. Wiem. 산드라의 SNS에서 보이는 익숙한 사진. 이 오래된 가족 사진은 Jest, mam. Wiedziałam. 야체크가 가지고 있던 가족 사진과 똑같았죠. Sandra Kowalska to siostra Jacka.
야체크는 가족들과 연을 끊었다고 했지만 누나와는 몰래 연락하고 있었던 건데 Oto. I oto. Tylko, że z nim zawsze były problemy. Odwrócił się od rodziny. 산드라는 그제야 인정하지만 필요한 게 있을 때만 전화했다며 남처럼 대하죠. Dlaczego bronisz Lewińskiego? Jestem adwokatem, mam różnych klientów. Taka praca. 그런데 이때 은밀하게 옆집을 훔쳐보는 카밀라. 밤 10시마다 옆집 여자의 19금 쇼가 시작됐는데 옆집 여자 대신 나타나는 변태 사페. 예정에 없었던 살인을 불사하면서까지 밤화 속에 감추는 비밀은 무엇일까요? 한편 밤새 야체크의 컴퓨터를 뒤진 그레타. Wie pani co? Każdy z nas ma jakąś przeszłość. 사진 속 여자를 발견하는데요. Piszę artykuł, który mam nadzieję mi w tym pomoże i będzie. 과거가 싫어 개명했다는 시의원 두진스카. 2주 전 어떤 기사를 쓰다 살해당했죠. 이때 한 기사를 발견하는 달레프스키. Zobacz. Wiedziałem, że ja skądś znam to nazwisko. Greta Rębiewska. 그레타가 하필 화재 사고 생존자란 사실에 남편의 실종 신고도 유의미하게 느껴지는데 Centrum handlowym? 22? 마지막 행선지가 문 닫힌 쇼핑몰. Halo? Tak. Tak, to jest Jacek. Na pewno mi pani wszystko powiedziała? Czy na pewno mi pani wszystko powiedziała? Nie. 다시 처음부터 차근차근 짚어보는 그레타. Dzień dobry. Przyszedłem pogadać z tym chłopakiem, co tu pracuje. Ja w tej samej sprawie. Szukam Krystiana. 문제의 사진을 현상해준 직원부터 캐보는데요. Zdejmij te słuchawki. Pamiętasz mnie? To ty podrzuciłeś to zdjęcie do koperty pani Rębiewskiej? Nie, to nie ja. Widziałeś moją legitymację, Krystian. Mogę ci zaszkodzić. Jeśli okaże się, że nas oszukujesz. Trzeba wracać do labu. On coś wie. Nie wydaje mi się. 직원을 의심하는 그레타와 달리 Chciałbym, żeby odwiedziła pani ze mną matkę Szymona Adamika. 딸의 전남친 얘기만 꺼내는 보리스. Czekam na telefon. 시몬은 야체크를 제외하면 사진 속 유일한 생존자이기도 했죠. 한편 카밀라에게 신고당한 사페. Starszy aspirant Marcin Brzęcz. Dostaliśmy zawiadomienie o włamaniu. Można? Widziała, jak wchodziłem przez drzwi tarasowe, bo klucza zapomniałem. 열쇠를 잃어버린 것뿐이라 연기하지만 Żona. Maryla Szyszko. Pani Marela Szyszko nie ma męża. Niech pan prowadzi na górę. Po co te nerwy? 그 순간 범죄가 범죄를 낳으며 꼬여가는 상황. 죽어가는 경찰을 두고 도망치는데 Tylko, że ten policjant został pobity, a sprawca właśnie ucieka. 바로 직후 No chodź, chodź. 그레타에게 질주하는 사페. To jest samochód Jacka. Ty dzwoń na policję. 카밀라의 남편 리시에크가 도와주는데 Nie jedziemy za blisko? 대놓고 유인하는 사페. Cholera, gdzie on jedzie? Słyszysz, zawróćmy. Jeśli zrezygnujemy teraz, to ucieknie. 위기의 순간 생사의 고비에 처하는 리시에크. Najbliższa doba zdecyduje, czy przeżyje. Przepraszam. To nie twoja wina w życiu. 무거운 죄책감을 안고 돌아온 그레타는 Hej, Greta. 몰라보게 폐인이 된 지미를 만나는데요. Czego ode mnie chcesz? Twój mąż? 그레타의 남편이 야체크란 걸 알고는 Z tego co wiem, to nie żyje. I to od 15 lat. Widziałaś? Co? Jimmy, ja nic nie pamiętam z tego koncertu. 기억을 잃은 사실을 믿지 않는 지미. Powiedz jej, że zbyt wiele w życiu straciłem,
żeby teraz znowu dać się zrobić w Pierdolisz! Jimmy! 그 여자를 조심하라는 경고만 남기고 떠나죠. 지미의 말을 이해하기 위해 생존자 시몬을 찾아 나서는 그레타. Czy był pan już u matki Szymona Adamiuka? Dzień dobry, pani Adamiuk. Tu Borys Gajewicz. Nie. Niech pan sobie idzie, nie mam nic do dodania. Już mówiłam, syn jest w Indiach i pomaga biednym ludziom. 하지만 시몬의 엄마는 Myślę, że mój mąż mógł znać pani syna. Jacek Ławniczek. No, nie znam. 아들이 15년 전부터 연락이 끊겨 생사도 모른다고 외면하는데요. Jej również pani nie kojarzy? No co pani tak patrzy? Na moje dzieci. 그레타의 아이들을 보고 동요하더니 Pamięta pani moją córkę? 도망치듯 문까지 걸어 잠근 그때 차문을 박차고 나서는 야체크. 사력을 다해 도망치는데 Potrzebuję pomocy, jestem ranny. 냉정하게 외면하는 주민. Błagam! 결국 심리도 못 가붙잡히고 맙니다. 한편 Krótki komentarz. Jak pan się czuje w związku z wcześniejszym zwolnieniem warunkowym? 15년 만에 출소한 방화범 빅토르. Proszę o 2 słowa właśnie dla nich. 변호사가 다름 아닌 산드라란 사실에 카롤은 배신감을 느낀 듯 그레타를 찾아오는데요. Wiesz, kto broni tego Lewińskiego? Siostra twojego męża. 2 dni temu rozmawiałam z nią. Pierwszy raz w życiu. Jesteście z Jackiem kilkanaście lat po ślubie. Jacek nigdy nie chciał mówić o swojej rodzinie. Zawsze czułam, że on przed czymś ucieka. Ale nie chciałam drążyć, bo 산드라를 전혀 몰랐다니 Już nie ma co się. 다시 온화해지고 No i cieszę się, że nic ci się nie stało. 방화범 기자회견도 같이 가기로 하죠. Spotkasz się tam jeszcze raz z Sandrą Kowalską, ale tym razem w moim towarzystwie. dobrze. 그런데 갑자기 접근하는 의문의 노숙자. Starczy na coś do jedzenia. Pani Lamboska. Mówi pan o wychowawczyni mojego syna? O synu. Hej! Stój! 그리고 딸아이와 똑같은 가방꼬리. 아이들까지 납치됐을지도 모르는 상황. No, jedź. 미친 듯이 학교로 달려가는데 Mama? 다행히 아들 막스는 무사했고 엠마의 가방꼬리도 잘 걸려 있었죠. 하지만 안도하기 무섭게 걸려오는 협박 전화. Jeśli chcesz, żeby twoje dzieci były bezpieczne, zostaw to. Chodź, Maksiu. Jak wyglądał ten człowiek? 설상가상. 집안 곳곳에서 도청기가 발견되는데 Nikt obcy nie kręcił się po domu ostatnio? Nie. 불안감이 증폭된 그때 Zasięg około 30 metrów, pewnie zbierali sygnał z auta. 야체크의 마지막 행선지였던 쇼핑몰 주차장. 미행 차량을 발견하는 달레프스키. 사페는 차주를 먼저 죽이고 그의 차로 야체크를 쫓았던 것이죠. No ładnie. Zna go pani? 차주의 아내는 야체크를 몰라보지만 사페의 초상화는 한눈에 알아보는데 To jest kolega mojego męża z czasów więzienia. On ma bliżej osadzone oczy. Ciemne. To jest bardzo zły człowiek. 그 사이 야체크가 숨긴 거액을 발견하는 그레타. Nie wiem, to jest chyba to, co Jacek odziedziczył. Może powinnaś pokazać to temu prokuratorowi, jak on się nazywał. Byłemu prokuratorowi. Byłam dzisiaj w prokuraturze i pan Gajewicz już tam nie pracuje. 와중에 보리스도 퇴사를 숨긴 것을 알고는
Mogę to wszystko wytłumaczyć. Tak? 대체 누구를 믿어야 할지 막막해지죠. Kiedy dowiedziałem się, że zamordowano moją córkę, nie byłem w stanie pracować. Te sprawy są ze sobą powiązane. Ja nie rozumiem. 보리스에게 신뢰를 잃은 그레타는 Śpieszy się. 일단 카롤만 믿고 방화범을 만나러 가는데요. Pamiętasz mnie? Pamiętam. Jestem ojcem chłopaka, który przez ciebie stracił życie. Nie, to... 왜인지 억울해하는 빅토르. Odsuń, okej? Dobra, nie posraj się. 15년 전 술을 빼돌리다 얻어맞은 빅토르. 의리 있게 도와줬던 라파우는 빅토르의 절친한 친구였죠. Dawaj, spalimy im tę budę. Wiktor, zaczekaj! Co? Nawet nie próbujcie mieszać Rafała w ten pożar. Może mnie pan puścić? Mam być przynętą, żeby mógł się pan zemścić za śmierć syna? 그제야 본심을 드러내는 카롤. Kilka dni przed koncertem zerwałaś z moim synem. Od Rafała. Kompletnie się załamał. Wystąpiłaś w teledysku i ten muzyk Jimmy namieszał ci w głowie. Co? Wiem, że Rafał poszedł na ten koncert, żeby się z tobą spotkać. Może gdybyś z nim nie zerwała, nadal by żył. 해묵은 원망에 아픈 기억들이 살아나고 Przepraszam, że musieli Państwo czekać, jednak konferencja się nie odbędzie. Uważamy tę sprawę za zamkniętą. 카롤을 냉정히 손절하는 그레타. Nie chcę już pańskiej ochrony. Niech pan mnie po prostu... Rafał nie żyje i nic mu życia nie wróci. 그 시각 아담한 통장에 빡친 사페. Jeżeli do wieczora jej nie dostanę, to upierdolę łeb ławniczakowi. 의뢰인을 살벌하게 협박하더니 야체크의 약점을 자극하는데 Będziesz miał towarzystwo. Rodzina będzie w komplecie. Ona nic nie wie. Skurwysynu, nic nie wie. O, nic nie wie! 이제는 너무 많이 알아버린 그레타. Cześć. Mój informatyk włamał się na dysk radnej Dudzińskiej. Wie, że ona kiedyś nazywała się Sylwia Leśniak? 시의원 두진스카가 죽기 전에 쓰던 기사는 15년 전 화재 사고의 진실이었고 Jakby ktoś wszystko wyczyścił. One się znały. Kto? Ład? Studencki zespół muzyczny? 사진 속 인물들은 4인조 밴드였죠. Czwartym członkiem bandu był Szymon Adamyk, perkusista. To córka Gajewicza. Czekaj. Aleks Gajewicz i Sylwia Leśniak nie żyją. Zobacz, pomylili się. Podpisali Adamiuka jako Jacka. 오류처럼 바뀌어있는 시몬과 야체크의 이름. Greta. 순간 떠오르는 젊은 남편의 모습. 한편 갑작스런 회견 취소에 빡친 빅토르. Nie robimy tak, jak ustaliliśmy na początku. Jesteś wolnym człowiekiem, Wiktor. 원래 오늘 중요한 발표를 할 예정이었는데 Nawet nie próbujcie mieszać Rafała w ten pożar. 카롤이 엄포를 놓자마자 쫄기라도 한 것처럼 산드라 멋대로 회견을 취소한 것이었죠. 앞만 포장해도 억울한 듯한 빅토르. Chciałbym z panem się spotkać i... Tak, jeszcze jestem w Warszawie. Dobrze. 누군가에게 진실을 터놓으려 하는데 잠시 뒤 카롤의 오른팔 슈라마를 만나자마자 영원히 입을 열 수 없게 되죠. Podpalacz z koncertu nie żyje. 정황상 라파우가 빅토르의 공범이었고 그레타의 기억이 돌아오는 걸 염려한 카롤이 그간 감시를 위해 챙겨줬을 가능성도 있는데요. 그 순간 야체크를 위해 위험을 감수하는 그레타. Greta, kurde, odbierz. Podobno masz coś z tym kolanem. To się stało na tamtym koncercie, prawda? Skąd miałaś to stare zdjęcie? Nie wiem. Nie! Masz godzinę, żeby sobie przypomnieć. Mam go. 그리고 밝혀지는 사페의 정체. W celi siedział z
Marek Skalewski. 2주 전에 출소한 청부살인업자 본치크였죠. Nic, tylko informacje o wizytach prokuratora. 본치크의 룸메였던 시한부 죄수 마레크는 To ja zabiłem pańską córkę. 본치크가 나가자마자 보리스에게 자백했고 To co to zleci? Powiem, jak coś dla mnie zrobisz. 배우를 밝히기 전에 죽은 수상한 정황. 일단 보리스부터 만나보려던 찰나. 2 zastrzelonych pod szkołą na Wiśniowej. Świadek Kamila Sośnik widziała wcześniej Gretę Rębiewską z naszym poszukiwanym. Słuchaj, ściągnij mi tutaj tego prokuratora. 2 strzały z bliskiej odległości, ale nikt niczego nie słyszał. 본치크가 범인임을 확신하는 달레프스키. Tak, to był on. I on prowadził samochód Jacka Ławniczaka? To chyba przez to nasze śledztwo. Odkryłyśmy, że Jacek miał bardzo dużo pieniędzy, które ukrywał przed nią. Jacek dzwonił do takiej radnej, do Sylwii Leśniak. Ona pisała ten artykuł o tym koncercie, o tym pożarze na koncercie sprzed 15 lat. Przepraszam bardzo. To pańscy ludzie? Pracownicy. Ochraniali kogoś, tak? Chce mnie pan przesłuchać oficjalnie? Proszę się kontaktować z moim adwokatem. To tutaj. Dobra, wchodzę. 본치크의 은신처를 기습하는데 Sprawdź z tyłu. 그 순간 Prowadzę pościg. Proszę o wsparcie. 34F należące do... 마지막 발악을 시작하는 본치크. Chciałem tylko zarobić. To miała być łatwa kasa. 사경을 헤매던 야체크도 발견되는데 Proszę, ratuj. 그때 비참한 최후를 맞이하는 살인마와 Mogę wejść? 애틋한 재회를 하는 그레타. Już jestem. Już dobrze słyszysz? 야체크는 생명이 위독한 상태였지만 Hej, 깨어나기만 하면 진실을 알 수 있는데 musisz tu szybko wracać. 돌아온 그레타를 기다리고 있던 또 다른 진실. Jest 10 września 2009, próba zespołu Ład, wokal, muzyka, gitara wiodąca. Co? Na świecie Szymon Adamiuk. 야체크를 시몬이라 부르고 있었죠. Oni się nie pomylili. Jacek to jest Szymon Adamiuk. 당장 시몬의 엄마를 찾아가는 그레타. Dzień dobry, pani Adamiuk. Dlaczego mnie pani znowu nachodzi? Proszę pani, Szymon został porwany i ledwo przeżył. 이번엔 지혜를 발휘해 불러내고 Może mnie pani tam zawieźć, tylko się ubiorę. 그 사이 시몬의 본가를 살펴보는데 벽을 가득 채운 아이들의 사진. Skąd pani to ma? To są moje dzieci. Wiem, czyje to są dzieci. 그제야 이실직고하는 시몬의 엄마. Boże. Synku. Często się widywaliście? Jak tylko się dało. Greta, Szymon chciał mnie ratować. 시몬은 누군가에게 수술비를 받는 대가로 야체크로 신분을 세탁하고 살아온 것이었죠. Poświęcił wszystko. Nie było tego warte. Muszę iść. 대체 누가 이런 미친 짓을 꾸민 건지. 자세한 사정을 아는 지미를 찾아가는데 O co w tym chodzi, Jimmy? Greta, oszukali nas wszystkich. Kto? Po co udajesz, że niczego nie pamiętasz? Przecież byłaś tam. Przysięgam, to był wypadek. 콘서트가 끝나고 쳐들어왔다는 야체크. Zajebałeś mi piosenkę, chuju. Masz kurwa wrócić na scenę i powiedzieć, kto tak naprawdę jest autorem tego kawałka. Tylko jedno spojrzenie to plagiat, a ty zrobiłeś z tego gówno.
실랑이 끝에 치명상을 입었고, 그때 현장을 목격한 그레타. To był wypadek. Zostaw mnie. Wiem, jak to wyglądało. Nie mów nikomu. 지미를 오해하고 떠나자마자 거센 불길이 공연장을 덮쳤죠. To ja stworzyłem ten kawałek. Jimmy. 결국 누군가 야체크의 죽음을 감추기 위해 진실을 말하려는 사람들을 없앤 것인데, Zrobiłem w życiu wiele głupot, ale nie takich. Obejrzyj nagranie jeszcze raz. 일순간 마지막 제보자 지미마저 떠나고 Zadzwońcie po karetkę! 지미의 유언대로 다시 본 영상. 비로소 드러나는 진짜 배후. 다친 야체크를 방치해 죽게 했던 산드라. Jimmy zrzekł się autorstwa. 데이트곡 단 한 번의 시선 저작 권료가 절연한 아버지에게 넘어가지 않게 하려고 시몬에게 야체크로 살아달라 제안한 거였죠. Jako Jacek zrzekniesz się większości swoich przychodów od tylko jednego spojrzenia na moją korzyść, czyli swojej siostry. Ze swoją częścią zrobisz, co tam będziesz chciał. Twoja mama umiera. Mogę sfinansować jej operację. Szantażowało nas wszystkich. 이후 진실을 아는 사람들은 다 매수했는데, Spotkałem cię we Francji, a ty nic nie pamiętałaś. 다행히도 그레타는 기억이 없었죠. To spotkanie. To nie był przypadek. Przepraszam. Ale będziesz przy mnie? 그런데 그때 Siedzimy. Co? Pani Greto, proszę wyjść. 마지막 힘을 다 쓴 듯 떠나고 마는 시몬. Look for me. Look for me. 삶이 무너지는 고통 속에서도 Well, they've gathered Obiecaj mi, że zawsze będziesz przy mnie. you all. 남편을 죽게 만든 진범을 잡기 위해 산드라를 찾아가는 그레타. Miałaś rację, wiesz? Ja naprawdę nie znam Jacka. Bo przecież nie byłam żoną twojego brata. A ty namówiłaś Szymona Adamiuka, żeby przyjął jego tożsamość. 그간 알게 된 모든 진실을 늘어놓는데요. Kiedy Jacek zobaczył to stare zdjęcie, zrozumiał, że nie może już dłużej mnie oszukiwać. Powiedziałeś, że mu pomożesz, ale nie przez telefon. I umówiliście się na spotkanie. Nie muszę tego słuchać. A ta odwrócona to ty, prawda? Nie fajnie, co? Twój brat zginął tamtej nocy po koncercie. Ale ty nic z tym nie zrobiłaś. A pożar pomógł ci zatrzeć ślad. Broniąc Lewińskiego, miałaś wszystko pod kontrolą. 산드라는 여유롭게 부인하지만 Zabiłeś mojego brata Jimmy. Zmusiłaś Jimmy'ego, żeby oddał ci prawa do piosenki Tylko jedno spojrzenie. Aleks Gajewicz. Podobno to był wypadek. To był wypadek. Tak? A Sylwia Leśniak? Czego ty oczekujesz teraz? Skoro masz wyrzuty sumienia. Będziesz mnie teraz łapać za słówka? Myślisz, że uwierzę osobie z zaburzeniami pamięci? Jimmy dał mi nagranie. Chyba słyszałaś, co mu się przydarzyło, prawda? Prosiłam, żebyś nie grzebała w przeszłości. 순간 빡쳐서 협박 사실을 인정하는데, Niestety nic nie pamiętam z tego koncertu. A ja wciąż czekam na dowód. Nagrywałam naszą rozmowę na wypadek, gdybyś... Skąd miałaś to zdjęcie? Nie wiem. 그때 들이닥치는 경찰들. Jest pani zatrzymana. Ręce. 그렇게 15년 만에 진범이 드러난 후에야 다시 모습을 드러내는 보리스 검사. 알렉스의 일기장을 보여주는데요. Również zamianę tożsamości Jacka i Szymona. Że dowiem się prawdy o śmierci Alex. 보리스는 마레크의 자백을 듣고 난 후 To, co to zlecił! Myślałem, że zrobił to pani mąż. 시몬이 임신한 딸을 죽였다 오해하고 문제의 사진을 보내 진실을 캐려 한 것이죠. I podpisał to drugie zdjęcie, na którym Aleks jest w ciąży? 그런데 최근 부검 보고서를 확인한 결과 Borys, ona nie była w ciąży. 알렉스는 임신한 척 연기한 것뿐이었고 Broniła przed śmiercią? W morfologii nie ma śladu po hormonach ciążowych. Chciała w ten sposób odzyskać uczucie chłopaka, który już wtedy kochał inną. Podsłuch w moim mieszkaniu, to też pan? Ja chciałem tylko ustalić. Wielu ludzi zginęło przez to zdjęcie. Nigdy pani nie zastanowiło, kto zrobił to zdjęcie 15 lat temu? 15년 전 콘서트 당시 그레타는 지미가 아닌 시몬과 만나고 있었죠. Zrobisz nam zdjęcie?
No pewnie. Cześć, Greta! Cześć. 결국 그때 얽히고 설킨 단 한 번의 시선이 현재의 비극을 초래한 것이었습니다. 오늘 소개해드린 작품은 2025년 3월 넷플릭스에서 공개된 단 한 번의 시선인데요. 원작은 미국 3대 미스터리 문학상을 싹쓸이한 스릴러의 제왕 할런 코벤의 동명소설로 2006년 출간된 이후 최고의 걸작으로 꼽혔죠. 다만 폴란드에서 제작된 이번 드라마는 후반부에 급격히 사건이 마무리되면서 소설의 촘촘함을 따라가진 못했는데요. 그럼에도 6부작의 속도감 있는 전개와 배우들의 명연기로 금방 몰입하게 되고 끝까지 궁금증을 유발하는 스토리와 적당한 반전이 매력적인 작품이었습니다. 제 소개를 보고 관심이 가셨다면 할런 코벨의 원작 단 한 번의 시선과 드라마를 함께 보시는 것도 추천드리며 그럼 저는 다음에 또 재밌는 콘텐츠 소개로 돌아오도록 하겠습니다. 이상 어바웃 타임이었습니다.